Эйигин истэммин ырыаһыт буолбутум диир оҕолор иҥин иһиттэхпинэ наһаа үөрэбин. Ырыабынан дьоҥҥо чугаһыы сатыыбын. Этиэхтээхпин, туохпун барытын ол ырыабынан эрэ тириэрдэ сатыыбын. Ол ырыаһыт барыта дьоллоох баа диэн ыллар быһыылаах. Холобура, сорохтор ырыаһыт буола сатыыллар иһин диэтэ. Дьиҥинэн ырыаһыт артыыс олоҕо ыарахан оҕус. Айыка диэн маһытына айыахпын эмиэ баҕарабын. Киһи эрэ, киһи музыкаттан. Бу ама тэттуомурдуллуу сылдьабыстулуйа. Туохха эрэ атын, атыны толкуйдуубун. Ырыаҥ бэйэтэ туһунан эмиэ дьылҕалаах идеальнай туоҕа киһи дэммэттэн хаһан даҕаны. Дьэ бу хаамай үчүгэйэ диэн күһүн. Күһүн буолла. Настроение буолбут. Настроение байбал буоллубут. Эмиэ күһүн, эмиэ тымныы, эмиэ сэбирдэҕин тамныы хаһыс сылын хатыҥчаанын сайын үүнэн арахсаҕын Эйигин биһи кинтон улаханнык билиһиннэрэр наадата суох буолуо, эйигин билбэт Саха сирин олохтооҕо суох буолуо дии саныыбын. Иллэҥ булан кэлбиккэр махтанабыт. Дьэтин бу ыллаабытын туойбутун, уопсанан айар үлэнэн дьарыктаммытын 30 сыл буолла дии. Уонна бэйэҥ отон төрөөбүтүҥ биэһин сылыгар анаан кэнсиэр бэлэмнии сылдьаргын иһиттибит. Дьэ, көрөөччүлэргин тугунан үөрдүөххүнүй, уопсанан хайдах кэнсиэри былаанныы сылдьаҕыный уонна хаһан? Номнуо 30 сыл аһа охсубут эбит. Соторутааҕыта курдук этэ. Бу билигин биһиги Дорҕоон дойду диэн уораҕайга олоробут. Бу мин үөрэммит оҕо сааһым эдэр студеннар сылларым ааспыт сирэ культура колледжын урукку общагата үөһэ баар этэ уонна аллара учебное заведениета буоллаҕа дии. Онно үөрэммитим 94 сыллаахха кэлэммин туттарсан киирэн бараммын ырыа эйгэтин таламмын эстраднай отделение киирэммин ырыаһыт буолан барбытым, оттон ырыаһыт буолаары үөрэммитим. Уонна дьэ күн бүгүнүгэр диэри ол ылбыт дипломмунан айа-тута, ыллыы-туойа сылдьабын. Онон буоллаҕына бу 30 сылы быһа ыллаабыт, туойбут, мунньубут ырыаларбын, тойуктарбын дьон бар дьоммун кытары тэҥҥэ үллэстээрибин. Оттон иһин биир концерт оҥорор буоллаҕым дии. Онто да суох сыл аайы кэриэтэ сылга, онооҕор сылга иккитэ концертээччибин. Сольнай бэйэтин оҥорбуппун, ону ахсаанын да билбэппин сороҕор. Ону сороҕор ыйытахха, эс хайдах сольнай ахсаанын билбэккин дуо диир. Ону кырдьык улаханнык ааҕа сатаабат эбиппин, били автоматом маннык баран иһэр, баран иһэр. Ону ол Кырдьык аны туохпун даҕаны билбэппин. Хас ырыаны хоруйбуппун испииһэктэр диэбиттэрин үрүн. Онтукабын испииһэктиэхтээхпин. Этэ хас ырыа эбитэ, мунньуллубут эбитэ буолла диэн. Ол курдугунан бар дьоммун кытартан үөрүүбүн, үөрүүбүн үллэстиэм диэммин былааннанан сүүрэ көтө сылдьабын. Доҕотторум барыттан кыттыһан онно бииргэ толкуйдуу сылдьаҕыттылаа дии. Күнэ-дьыла Алтынньы 26 күнүгэр диэн мин Өксөкүлээх аатын культура киинигэр ылбытым күнү. Бастаан опера уонна балет театрыгар дуу диэн мин санаабытым. Ол гынан баран мин Өксөкүлээх аатынан культура киинэ мин олохпор элбэх суолталаах зал. Тоҕо диэтэххэ мин сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын дэриэбинэ түгэҕиттэн, улуус түгэҕиттэн дэриэбинэ, оччолорго оройуон диэн этэ, улуус диэн буоллаҕа дии. 87 сыллаахха манна кэлэн барбытым оҕо фестивалыгар. Бүлүү улууһуттан соҕотоон кэлэммин, дьэ онно улахан ити кыталыктар, кэнчээрилэр, онтон да атын ансаамбыллар оҕо бөҕөтө кыттыбыта. Онно кэлэммин ити аан бастаан Өксөкүлээх аатынан культура киинигэр сыанаҕа тахсыбытым. Сахалыы таҥастаах, эҥиннээх оҕо буолла, оскуола оҕото дии. Уонна буоллаҕына аан бастакы сольнай концертпын тоҕуһан аҕыс сыллаахха эмиэ итиннэ оҥорбутум. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ чугас эбит, уонна Өксөкүлээх аатынан культура хайда эрэ били бэйэм онно киэҥҥэ аһаллар курдук эбиппин. Бастакы сольный концерт оччо ханна буолбутай? Э, ол онно. Өксөкүлээх. Тоҕуон аҕыс сыллаахха. Сөп. Дьоччоҕуна дии ол Усен 96 94 сыллаахха били бабочкалаах уолаттартан саҕалаабытын буллаҕа дии. Ити кэмтэн баһаалыста кэпсээ. 94 сыллаах культура үөрэнэ туттарса киирбитим. Дьиҥинэн буоллаҕына, онно буоллаҕына эстрадное отделение диэн арыллыбыта. ЭЦО диэн, эстрадно-цирковое отделение диэн арыллыбыта. Ол сыл саҥа Ол сыл саҥа арыллыбыта. Онно буоллаҕына циркачтар туттарсан киирбиттэр этэ. Циркачтар кытары бииргэ үөрэнэр этибит. Миин кытары Николай Донской, Василий Кривошапкин, Аня Васильева диэн кыыстаах, Николай Сергеев диэн. Уолаттар биэс буоламмыт киирбиппит сөп быһыылаах. Уонна буоллаҕына биһиги туох этэ стипендияҕа миэстэлээх үс эрэ миэстэ стипендияҕа баар этэ. Ону буоллаҕына мин стипендиат буотах этим. Кировоградскай Васяны кытары стипендиаттар буотах этибит. Стипендия ылбаккабыт ылат вольник диэн этэ. Стипендия ылбаккабыт сылдьан үөрэнэр этибит. Онтон буоллаҕына ол үс основниктарбыт буоллаҕына кинилэр основнойга киирбиттэр ол иһин стипендия ылаллар этэ. Ол ол үс киһибит туораабыта наоборот үөрэхтэрин быраҕан баран хаалтара. Бастакы сыл бүтэн эрдэҕинэ иккис сылларыгар этэ Онтон биһиги наоборот икки вольнигынан сылдьыбыт дьоннор иккиэн основнойга көспүппүт уонна аҕыйах баҕайы буолан хааллахпыт дии. Ол иһин буолла төрдүс курстары, үһүс курстары ситэн ылбыппыт. Ону буоллаҕына туһунан программа бэлэмнээбиттэр маннык бу программада оҥордоххутуна, экзаменнары туттардаххытына, биһиги эһиги бу курстаргытыгар холбуохпут, ону экстерном икки сылынан балары кытары тэҥҥэ бүтэрэҕин диплом ылыаххыт. Онон экстерном балар үөрэммит курстарын, туохтарын, программаларын үөрэтэҕит диэн, туттараҕыт диэн. Ону дьэ туох баар кыһаллан туран онтукабытын сүүрэн-көтөн туттарбыппыт уонна сразу ити билигин биллэр-көстөр дапсы бөлөх уолаттарын кытары Лэкиэстээҕи кытары тэҥҥэ үөрэнэр буолан хаалбыппыт. Уонна кинилэри кытары тэҥҥэ тоҕуһалтаалаах бүтэрбиппит. Дьиҥинэн кинилэр үс сыл үөрэннэхтэрэ дии. Тоҕуһан үстэн. Биһи буолан мин тоҕуһан түөртэн киирэн бараммын тоҕуһан алтаҕа бүтэрбитим. Онон биир сыл сүүйүүлээх тахсыбыт. Макарова Аграфена Дмитриевна наһаа үчүгэй дириэктэр. Кини көҥүллээн, кини вперед баран, утары баран оттон наһаа поддержкалыыр этэ биһигини. Онно бабушкалаах уолаттар буолан тэриллибиппит. Светлана Егоровна Неустроевтар биһин көрөннөр наһаа үчүгэйдик барыбытын түмэн бабушкалаах уолаттар буолан тэриллэммит. Дьэ гастрольнай олохпут саҕаламмыта. Улуустарынан артыыс олоҕо артыыс олоҕо саҕаламмыта. Барыы кэлии дьэ биһи билбэт буоллахпыт дии. Наһаа үчүгэй нырык элбэхпит. 12 уол режиссердаахпыт, учууталларбыт бааллар. Илин эҥэринэн, Амманнан, Сунтаарга тиийэ гастроллуур этибит. Ыйы-ыйынан диэн. Оттон нэдиэлэ киин курдук баран кэлээччибит. Икки нэдиэлэ курдук практика курдук үлэлиир этибит. Наһаа үчүгэй. Онтон онтон дьэ саҕаланнаҕа дии. Ол сылдьаммын, онтон аан бастаан мин 93 сыллаах армия сылдьаммын кэлиэм иннигэр ырыа суруйарга холонон көрдүм. Бастакы ырыаларын эн эрэ, абылаама, ахтылҕан игин диэн ырыалары суруйаммын уже оннук ырыалаах репертуардаах кэллэҕим киирдэҕим дии. Ол ырыаларбын ыллаан эмиэ аан бастаан ыллаабытым. Уонна дьэ аан бастаан дьэ оччолорго диэри бу барыта гитаранан тыыннаахтыы оонньоон ыллыыр этибит. Онтон хаҥа фонограмманы оҥоруу диэн синтезатордар диэннэр хаҥа кэлбиттэр онно. Ону Егор Ильич Неустроев ону баһылаабыт киһи этэ. Ол иһин ырыаларбытын барытын фонограмма оҥорон хаҥа хамсааһын курдук буолла. Оттон сайдыы буоллаҕа дии. Адьахай диири. Биһиэхэ буоллаҕына наһаа улахан сайдыы. Оруобуна мин кэлэр үөрэнэр кэммэр Егор уонна Гаврил Толбооноптор, Николай Андросов уже биллибит, Ирина Лизарова, Николай Донской уже били маннык ыллаан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн эрэр дьоннор буоллаҕа дии. Николай Донской э, ким Андросов доҕорун сүтүрбүт туруйа ырыата олох хас муннук аайы ылланар этэ. Манна туттарса кэлбит дьоннор ол ырыаны ыллыылыы туттарсаллар этэ диэбит курдук. Миэхэ булан суох буолла мин армия харыттаҕым дии. Онтон кэлэммин дьэ үчүгэй коллективка түбэһэммин, үчүгэй уолаттары кытары билсэммин, энтузиаст баҕайы бары музыкант, бары көхтөөх, үчүгэй учууталларга Владимир Заболоцкай, Георгий Георгиевич Сергучеву холобур мин кимиэхэ биэрбэппин, кини сүбэтэ-амата, кини опыт, опыта биһиэхэ наһаа көмөлөспүтэ холобура ырыаһыт буолаппыт. Владимир Ильич Заболоцкай эһиги мастергыт этэ буоллаҕа дии, педагогпут. Мин туган кураторым этэ. Вокалга үөрэтээччи. Ол бэһиэ чо киниэхэ буолан үөрэммит. Киниэхэ үөрэммиппит Сэ ол 12 бабочкалаах уолаттарга ол 12 уол быыһыгар кимнээх бааллар этилэрий? Билигин биллэр көстө дапсы группа уолаттар бары буоллаҕа дии. Бары дапсы группа уолаттара бар. Уонна чэ онон манан манна бааллар сорохтор тыаҕа клубка үлэлиир дьаллар. Сорохтор көмүсчүт буолбуттар, чарааны сорохтор сорохтор ырыаларын быраҕан ыллаабаттар, дипломнар оттон сорохтор идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Прокопий Федоров курдук, Платон Еремеев, Василий Еремеев биһиги кытары суох билигин хомойуох иһин. Кини кини буоламмыт бары бииргэ тутуһан сырыттахпыт. Лэкиэстээх Онтон дьэ ол бөлөххүт дапсы буолбута дии? Олортон быһа тарданнар, ол быһыгар бабушкалаахха сылдьабыт, гынан баран инструментальнай кылааска үөрэммиттэрэ Иннокентий Гаврильев Лэкиэстээх. Олор Кинилэри кинилэр куратордара, кинилэр учууталлара Георгий Сиркучев этэ. Ону буолла миигин ынаттан быһа тардан ылан солист быһыытынан ыллаан көр диэн ыллаппыта. Аан бастаан «Тохтооҥ дуу туруйалар» диэн Владимир Семенович Татаринов ырыатын ыллаппыта. Ол ырыаны урут чорооҥҥо оҥороннор ыллыы сылдьыбыттар эбит. Аскалон Павлов чорооҥҥо ыллыы сылдьан ыллыырын саҕана эмиэ толоро сылдьыбыт эбит ол ырыаны. Онон дьэ бу ырыаны кыайдаххына эн кыайан көрүөҥ, боруобалаан көр диэн ол ырыаны ыллаппыта. Аан бастаан сүрэхтэммит ырыам Дапсыга ол этэ. Аны ааппыт иҥин суох этэ Дапсы диэн бөлөхпүт аата суох. Ааппын толкуйдаабакка эрэ просто вокально-инструментальный ансамбль курдук дьарыктаммыппыт. Владимир Семенович Татаринов үбүлүөйүгэр игин улахан сыана атаххан ыллаабыппыт, долгуйуу иҥин бөҕөтө. Дьэ онтон ыла бардаҕа били бэйэбитигэр баарбыт айылҕабытыгар ис турукпутугар сылдьар туохпутун ырыа гынан оҥорон бэйэбит сайдан бардахпыт дии. 96 сылга дылы бүтэриэхпитигэр бүтэрээппитин кытары Тумус Мэхээлэ диэн киһини кытары билиһиннэрбитэ. Георгий Сергеевич Тумус Мэхээлэ диэн эмиэ хомуйан биһи кэккэбититтэн туораабыта. Кини бу элбэх саха рок, фольк музыката сайдарыгар бэйэтин кылаатын сүдү кылаатын киллэрбит киһинэн буолар. Төрүттэспит, музыканы айбыт, туппут киһи буолар. Кини наһаа элбэҕи биһиэхэ эмиэ биэрбитэ. Киниэхэ үөрэммиппит. Биһиги буоллаҕына культура колледжпытын бүтэрэн бараммыт, ханна да үлэлии барар сирбит суох этэ. Ону буоллаҕына ханна даҕаны ансамбль буоллаҕа дии. Уонна сорохтор били тугунан барбыттара. 12 бабушкалаах уола ханна бардын содержание диэхтэрэ маннабат да. Онон манан клубтарынан иэчэ маннык сорохтор саха концертка Платон Ремеев, Владимир Эверстав, Прокопий Федоров диэн саха концерттан учула баар этэ. Филармония уларыйда да урукку чарайыт Каландарашвили 2. Онно киирэн Клим Федоров салайааччылаах онно үлэлээбиттэрэ. Биһи буоллаҕына Дапсы группанан тэриллэммит бэйэбит манна стипендия курдук төлүүбүн, уонна оҕолорбун хамнастыам үлэтэ суох дьахто диэн манна үлэһит курдук хаалларбыта кини. Стажировщик курдук, стажировка курдук Аграфена Дмитриевна. Онон киниэхэ манна сылдьыппыт үрдүттэн. Хаҥа аппаратура кэлтэ, хаҥа аппарат атыласпыппыт, ылбыппыт дьэ үчүгэй баатык үлэлээн хамсаан, онно хайдан концерттыыр буолбуппут, бэйэбит туһунан улуустары кэрийэ сылдьан. Онноор быыбардарга иһин барааччыбыт диэбит курдук аан бастаан. Оннук этэ. Оччолорго ти хастаахыны бастаан тымбыга тоскуону бүтэрэн баран икки сыл хоску үлэлээтэҕин дии. Онтон армияҕа икки сыл дьаҕан. Онтон үөрэхэ киирэҕин. Бүтэрэҕин хастаахыны идеята чутугур? Сүрбэ? Ээ, сүрбэн дии. Баары суоҕа. Сүрбэ аастаахпын. Сүрбэ аастаахпар бүтэрэн кэл ээ армияттан кэллэҕим дии. Онно үөрэнэбин. Оттон хаамай айбыт-туппут сылларым сүрбэ биир, сүрбэ икки, сүрбэ үс сааспыттан хаҕала оттон буолуо. Ити курдук. Ону толох артыыс буолабын, ырыаһыт буолабын диэн хананан киирэмэр маннык хадара бу олоҕум дьыала барытын дьыалата анала диэн билэр этин дуу битэр хадыр бир эрэнэр билэр буллаҕын диэ бэйэтэ бэйэтиттэн сиэттэриллэн бара турду маннык үөрэххэ үөрэнним бу киһилыбыһы хантуохха мэнээх үөрэниэм дуо диэммин уонна коллективпын сөбүлээтэҕим дии Бэйэм доҕотторбун кытары алтыһан бары биир өйдөөх санаалаах, биир туохха дьыалаҕа охтон үлэлии сылдьар дьон буоллахпыт дии. Уонна учууталларбыт учууталларбыт наһаа үчүгэйдэр этэ тоҕо диэтэ биһиги ол иһин ыллыахпытын тойуохпутун наһаа баҕарар этибит. Үөрэтэллэрэ үчүгэй, сырытыннараллара сыһыаннара үчүгэй этэ. Ол иһин кинилэри кытары наһаа үчүгэйдик алтыһан тэҥҥэ улахан дьон курдук тэҥҥэ үлэлээбиппит. Ол иһин махталым кинилэргэ муора суох билигин даҕаны. Бары тэҥҥэ то үүннэххит сайдаххыт. Бары тэҥҥэ үүнэн сайдан. Күн бүгүнүгэр диэри холобура мин дапсыны 95 сыллаахха тэрилиннэ диэммин хайыына тэриллибиппитчэ дапсы диэн буола. Ол иһин буоллаҕына эһиил үбүлүөйбүт буолуохтаах диэммин хуоттуубун 30 сылбыт эһиил буоларбын. Онто си дапсыттан оччотугар эн бардаҕын дии кэлин. Ааха, оттон хаһан маннык туспа барбыккыный? Та туспа диэн мин онно да сылдьаммын били маннык ыллыыр этим ба. Туһунан онно бараммын дапсы баар. Постоянно дапсыны кытары сылдьар туох булааччы ыарахан. Живой группа диэн живой группа барыта таһаҕаспыт элбэҕэ. Ханнара Прага диэн туруорунуххун да тыа сыыс ыллыҥ эрэ били сиэпкэр кассета укта сылдьаҥын ыллыырын курдук батахпа. Ону ким эрэ ким эрэ күүтүөххүн наада, бары кэлиэххитин наада диэн. Оттон куоракка баар этибит ата. Гынан баран эмиэ иһин биир оннук туохтаах элбэх киһи элбэх киһи буоллаҕа дии. Ол иһин дапсыттан барыы диэн буолбатах мин билигин холобура билигин да баарбын дапсыга. Билигин дапсыттан дапсылар бары бииргэ сылдьабыт үксүгэр. Онтон мин ол дапсы концерттаар гына баарбын. Холобура мин концерттаар гына дапсылар бааллар диэн курдук. Этэҥҥэ билигин бакаа бар баар курдукпут. Оҕо сааһын туһунан ытайан тыымпыттан сылдьаргын бары билэллэр дии. Бүлүү элбэх музыканы, элбэх талааннаах дьону төрөппүт дойду буолар буоллаҕа дии. Оҕо сааскыттан кылгастык эн ахсыаҕыт да, онтон хаамай кыра оҕоҕун. Оҕо сааһын хайдах ааспытай, бу тугу өйдөөн хаалбыккыный, туох-тугу кэпсиэҥ этэй? Оҕо сааспар өйдөбүлүм элбэх буоллаҕа Сытыы этим. Оттон тыа оҕото барыта. Уонна убайдарым элбэхтэр, биэс убайдаахпын. Онон буоллаҕа кинилэр көрүүлэригэр, истиилэригэр улааппыт буоламмын арыый даҕаны эр киһилии соҕус буоллахпыт дии. Бары спорт этэ, тустуу уонна аҕабыт тыа киһитэ буоларын быһыытынан булчут уонна отчут, масчыт киһи этэ, ол иһин тыаҕа наар илдьэ сылдьар этэ. Оҕо эрдэхпитинэ биһини ханна даҕаны лагерь труда отдыха диэн баар этэ, урут оччо оннукка биэрбэтэҕэ. Биһиги семьяттан уолаттар ким да сылдьыбатаҕа. Барытын бэйэтин кытары илдьэ сылдьан оттуурга үөрэтэр этэ. Оттуурга хайдах хатарга, от охсорго. Лагерь труда дьиэҕитигэр баар этэ дии курдук. Бэйэбит бары онно улааппыт дьоннорбут. Ийэбит эмиэ былыргы дьоннор буоллаҕа. Сэрии хаҕана төрөөбүт, эдэр саастара сэрии хаҕана ааспыт, оттон оҕо саастара сэрии хаҕана ааспыт. Аччык кэмҥэ үөскээбит буоланнар туох оҕустук ииппиттэрэ. Кытаанах бэрээдэктээх. Сэбиэскэй Сэбиэскэй. Мин буоллаах холобура дьоллоох киһинэн ааҕабын сэбиэскэй былааска хапсан ааспыппыттан, оҕо сааһым кини оннукка ааспытыттан. Билигин дьонно манна барытыгар таххаллар дии. СССР диэн туохтар бааллар батта. Онно билигин биир киһи санаан ааһар. Наһаа үчүгэй даҕаны эбит. Оҕо сааспар хаама санаан хааларым куруутун оскуоланы бүтэриэхпэр диэри туох сайын оттуугун оттуугун биһи били оккун ырык ылайаҕын Зато физически ынырык хайдаҕын бодоруобуйа кыһын алдьыбаккын иһин бу Адьаха улаатан кэлээччилэр дии улаатан харааран ону ким төһө уларыйбытын аан бастакы хаамай өйдүүрүм мин буоллаҕына үөрэрим уонна ынырык үчүгэй маннык ханаабар хаалан хаалбыт өйбөр ханаабан хаалан хаалбыт балаҕан ыйын бастакы күнүгэр мустуу 1 сентября бастакы чорааҥҥа дии мустуу ну өйдөөн хаалбыппын тоҕо диэтэххэ онно бары ким төһө уларыйан кэлбитин ким төһө уһаабытый ким төһө хараарбытый ким төһө ырбытый, уойбутуй диэбит курдук. Уонна сайын наһаа уһун курдук буолааччы диэ оччолорго. курдук буолааччы. Оччолорго буоллаана билигин бүгүн холобура 11 сентябрь. Дии күн ону до 15 сентября диэбит курдук туох биэрэллэр этэ. Практика диэн. Улахан класстартан үһэ. Ол иһин буоллаан биһиги онон хойут баа кэлээччибит. Ону ол оннугар аҕаларбытын кытта тэҥҥэ кустаан, куобахтаан, тэҥҥэ тыаҕа дьоммутун кытары убайдарбын кытары сылдьабын. Ол наһаа үчүгэй кэмнэр били үөн-көйүүр үктэр, от үлэтэ барыта бүтэн эрэр, наһаа үчүгэй бүтэр. Уонна дьиэ оскуолаҕа кэллэхпинэ кырааска сытын. Хабыс саҥа кырааскаламмыт парталар, били былырыыҥҥы парталар күншөбөр кырааскалаабыт буолар. Сурук иин бичик бөҕө буолар быт кыһыны быһа. Ким эрэ плюс, ким эрэ туох оннук Киттитэн бараллар булаҕалар. Холбооһун иин бөҕөтө буолааччылар дии маннык ким эрэ. Ону ол барыта кыраасканан буруллаах саҥа кырааскаламмыт буолар ып-ыраас ынырык үчүгэй сыттаах ол наар бүттэн өйбөр хаалан хаалбыт үчүгэй баҕайы туох впечатление эбит дии саныыбын. Хас сааскыттан ыллыыр буолбуккунуй? Оскуолаҕа оскуолаҕа үөрэнэрим тухары быһыылаах. Уонна аймахтарым бары ырыһыктар дии. Аймахтарым даҕаны ыллыыллар. Бииргэ төрөөбүттэрбиттэн элбэх киһи ыллаабат, бииргэ төрөөбүт убайым ыллыыр этэ. Степан. А, Степан, Сайсырык аҕата. Кини Айтал группаҕа солист быһыытынан ыллаабыта. Дьиэ кэргэнтэн онтон профессионально дьарыктаммыт кини буолла дии. Уонна мин. Онтон буоллаҕына бэйэлэри үчүгэй музыкальнайдар. Бары бары ыллыыллар. Хайдах баар ырыаны ыллыахтарын сөп кыһалыннахтарына. Сорохтор ыллыы сатыыллар, сорохтор ыллыы сатаабаттар. Оччоҕуна дьэ бу идэ бу идэм ырыаны кытта сибээстээх буолуу диэн кыра эрдэххиттэн примерно хайаабытыҥ да Кыра эрдэхпинэ суох ырыаһыт буолуом диэн кыра эрдэм олох толкуйдаабат этим. Просто ыллыыр ыллыыр самодеятельнай концертарга ыллыыр ыллыыр буоллаҕым дии. А так буоллаҕына улаатан бараммын били ыллыыр буолан ырыаны сөбүлээммин. Онно миигин көҕүлээбиттэрим ити кимнээх буолла диэттим. Алексей Егоров, Аскалон Павлов. Кинилэр кинилэр курдук буолуохпун баҕаран кинилэри батыһан итинник киһи тахсар эбит. Холобура, ол иһин холобура биһи пример буола сатыыбыт билигин. Эһигин истэммин ырыаһыт буолбутум диир оҕолор иҥин иһиттэхпинэ наһаа үөрэбин. Холобура, эһиги ыллыыргытын көрөр диим наар күн бүгүн үөрдүстүбүн. Музыка оҕо сааһым эн ырыаҕар ааспыт эҥин диэтэхтэринэ киһи хайдары астынар, киэн туттаҕын. Онон буолла мин эмиэ оннук мин осколон ырыатын тоҕуһун аҕыс тоҕуһун тоҕус бырыһыан билэрим буолла оччолорго үксүн хаҥа ырыатын үөрэттэн үөрэтэ үөрэтэн бэйэм гитара ыллыыбын хайыыр этим. Онно Ороскулуон бэйэтэ хороҕор ыйытааччы ол ырыам тыла ханнык этэ хайдах этэ игин диэн. Били ырыаҥ элбэх ырыалаах бу. Ону урукку ырыаларын игин санатааччыбын оччоҕо ээ арбоннук ырыалаах этим дуу игин диэн. Оннук билэр этим. Холобур ол иһин ол иһин убайдарбар махтанабын. Кинилэри кинилэр туйахтарын хатаран суолларын батыһаммын ырыаһыт буола сылдьабын диэммин. Оскуола ииттэн 5 9 сыл балыс. 9 балыс. Э, аха, мен 9 сыл балыспын диэр гынтым. Биэн тоҕустаах диэччи уже. Аха. Алтан 5 сыллаах. Очо хин бир тэҥҥэ улааттаххыт дии. Онтон оннук курдук мин оҕордохпуна кини улахан Тоже улахан. Онно билиҥҥээҥҥи диэри алтыһа үлэлиэх Билин күн бүгүнүгэр диэтэттэнэ. Хин бир сүбэлиир-амалыыр киһибит кини. Алексей Васильевич, Аскала Николаевич кинилэр сүбэлиир-амалыыр убайдарым ити буоллаа дии. Туох эмит улахан туох буоллаатта кинилэри кытары сүбэлэһэн амалаан. Онтон дьэ ол үөрэххин бүтэрдиин, айар үлэ олохтуга хаҕаламнаҕа дьи. Онтон ити театрга ин хайдах оннук разы автоматически киирэҕин дуу эбэтэр хаһан баар буолбутай ол? Театр эстрада мин иккитин икки сыллаах ииттим. Онуоха дылы олунну кыдьыбыппыт. Бүтэрэн бараммыт, хим балый туһуну кыдьыбыт диэбиппит Ата ол кэнниттэн Бүлүү улууһугар били трудовойданар буолла. Маны дойдубар эмиэ трудовой манна ыппыта, онно ол быһыгар үлэлээбитим уонна ырыаһыт быһыытынан били как свободные художники курдук сылдьыбыппыт. Оччолорго онтон буоллаҕына 2002 сыллаахха эстрада туохха билигин театр эстрада буолла. Оччолорго саха концерт онно киирбиппит. Уонна күн бүгүнүгэр диэри онтон тахсыбакка ити Каландарашвили Дубайга туруоҕуттан көһөн-көһөн онон-манан билигин ити урукку Европаҕа Ленинин 47 баарбыт. Хата дьиэлэнэн уоттанан диэби курдук улахан. Оттон улахан гримеркалаахпыт, иин бэйэбит, сыаналаахпыт, бэйэбитигэр сөп соҕус. Оттон, конечно, биһиги залбыт арыы улахан эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Ол гынан баран били спектакльдэрбитин туруорарбытыгар элбэх киһини мунньуохпутун баар дьон баппа деген буола сороҕор. Ону элбэхтик үлэлиэхпитин наада биһэ план баар буоллаҕа дии. Бу план толоруохтааххыт, годовой план, ыйдааҕы план, онно дьону мунньарбытыгар туохпут туох олорор сирдээх залбыт арый даҕаны кыра курдук. Уонна бэйэбит күүспүтүнэн үлэлээн ол тупсарынабыт, кэҥэтэбит курдук. Хас ырыаны суруйбуппун билбэппин диэтин да. Хас ырыаны суруйбуппун. Сүүсчэ да. Чуокка оттон быһа холоон буоллаҕына туох диэххэ сөбүй бастакы альбом онтон такка 11 духас ырыа киирэр. Онтон иккис альбомҥа уон хас эрэ киирэр. Оччолорго били барыта вафту туох диэн маннык буолан ыарахан гига ол иһин элбэх ырыа киирбэт. Аны кассета, кассетаҕа баппат билим маннык туга. Алта уоннаах кассета буолла. Баппаттар ол иһин оччолуу ырыа киирэн уонна ол кэнники MP3 оҥоһуллар игин буолтум дискэ кэлбитигэр дьэ иһин элбэх тиирэ киирэр буолта уон уһэттили уон астыы бэччэтин киирэр буолта. Онон альбоммунан суоттаатахпына билмен чэ Хеттуончаҕа диэри бараммын аахпаппын алгы сүүсчэкэ баара эбитэ дуу тоҕуонча эбит. Хас альбом баарый? Түөрт альбом баар. Уонна альбом буолбатах материал үс альбом иин курдук этэрэ буолуо. Киирбит киирбэтэ хаҥаттан хаҥа сыл аайы иһин кыралаан тахха турба. Сылга биир иҥин икки ырыа таҕыстаҕына, икки ырыа таҕыстаҕына улахан туох. Тугу эрэ кыйбыт-хоппут курдук Биир ырыа таҕыстаҕына, конечно, хайда эрэ туох аҕыйах дуу дии саныыгын. Но үчүгэй ырыа тахсыан наада диэн. Мин били качествоҕа кыһаллаатыыбын. Ата көннөрү ырыалары, маннык ырыалары түргэн соҕустук суруйуохха сөп. Ата дьоҥҥо тиийимтиэ, дьон ис сүрэҕэр ылынар, игин ырыаны суруйар ыарахан ыллыҥ даҕаны суруйан кэбиспэккин. Бастаан буллаҕына мин били бэйэм тылбынан наһаа үлүһүйэр этим. Үлүһүйүү диэн буолуо да бэйэбэр бэйэбиттэн таххарба. Ону таһаарар буоллаҕым дии. Онтон була поэттарга сыстыбытым. Ити билэриҥ буолуо дии, баҕар Иван Арбитанынан үлүһүйбүтүм. Иван Арбитаны кытары бастаан Аскалон билиһиннэрбитэ, кини баннык киһи баар диэн, көрөн үөрэт, аах кинигэлэрин диэн. Ону ону үлүһүйэн устудьуоннуу сылларбыттан хаҕалааммын хайаабытым. Онтон ити сыллар тухары кыра-кыралаан арыйан көрөн, хоһоонугар ырыа суруйан, оһуордаах айдаҥа диэн бастаан суруйбутум. Уонна буоллаҕына онно били тыллаах биир тыллаах олоҕу дьоннору бэйэбин олустук мин таптыыр эбиппин диэн. Ону мин уларыппытым. Олоҕу дьоннору эйигин диэн. Били атын дьоннор атыннык ылыныахтара диэммин. Бу оҕо билиҥҥэттэн бэйэтин билиннэр буолбут диэн. Ханыллар. Холобур, смыслы атын буоллаҕа дии, өйдөбүлэ. Арбита атыннык өйдөөн хоруйдаҕа дии. Онтон биһи дьон холобура норуокка тириэрдэргэр онтуган атыннык өйдүүллэр араас. Кыра киһи туоҕара буолла даҕаны араас илэ хабан ылаллар батта билигин. Сыыһа кыратык туора үктэнниҥ эрэ илэ хабан ылаҥҥын Пикалы дьиикэйгэ тахсыаххын Дьиикэйгэ эрэ тахсыбатах киһи диэн олоробут Оннук ээ. Онтон уопсайынан бу Иван Арбита уустук баай дьылҕалаах дии, онно холобура бу эдэр баҕайы сылдьан иин дьыалаҕар иллэн хайаан да туох Оннуттан кини дьылҕатынан хайдах сыаналыыгын эйиэхэ тоҕо кини эйиэхэ чугаһый? Хайдах эрэ наһаа чугас дии. Кини мин поэзиятын сөбүлээтэҕим дии. Буоллаҕа Тыллары сааһылыыра, тылларын сааһыла поэзия ис хоһоон айылҕаны хоһуйара, тапталын хоһуйара, олоҕу хоһуйара. Наһаа күүстээх поэт. Уопсайынан. Уонна хайда эрэ чугас баҕайы эбиппин. Ити кини кини туһунан ити быйыл эмиэ оҥорбутум, ааспыт сылга оҥорбутум. 110 сыллаах үбүлүөйүгэр диэммин, кытсыга. Онтон буоллаҕына ол иннигэр ырыа хайдах үөскүүрүй диэн эмиэ оҥорбутум. Саха театрыгар эмиэ кини үбүлүөйүнэй сылыгар. Оҥорбутум ол иһин буоллаҕына ол били ырыа тиийбэт диэн Руслан Тарковскай режиссерум эппитигэр ырыа суруйуу сыал-сорук туруорбута. Бириэмэбит кылгас, ырыаларгын арбита хоһоонугар эп диэн задание биэрдэҕэ дии. Бу аҕыйах баҕайы эбит, маны хайдах хайыахпытый диэн. Дьонно били умсугуйан тураммын олох. Ол иннигэр буоллааны били маннык кэлэ-бара сылдьаммын арыйан көрө-көрөбүн. Сөбүлээбит эрэ хоһооммор игин ырыа суруйталыы сылдьыбытым. Онтон буоллаан онно хайыырбар буоллаана туох. Кыһалҕа буолла. Ону бу хоһоонор ыйдыҥар ырыа киирэн хаалбат. Мелодия киирэн хаалбат. Ону хайда эрэ бээтиттэн көрдөһөн, маннык ырыаны айыахха наада Иван Егорович иҥин диэммин хайда эрэ били маннык бэйэтин кытары кэпсэтэр курдук, туох курдук. Соҕотоҕун түүннэри олорооччубун, чүмэчүм ботан бараммын, уотуйун сабан бараммын. Хайда эрэ дьон онно, онно дьиибэ баҕайытык икки-үс күн иһигэр уонтан уонча ырыаны суруйбутум. Күҥҥэ биир олорууга үстүү гин ырыаны. Ону булан били ровно сотовайга диктофон диэн кэлтэ. Ол иһин ол диктофоҥҥа холбоон баран онно записьты записьты үөрэтэн. Сразу киирбитин записьтаан иһэҕин уонна умнуба умнубат гына. Олох рекорд курдук. Онно хайда эрэ били бэйэтэ баар курдук. Ханаабар. Ону булан хайда гитараҕа оонньуура дуу дуу мин онуоха да өссө билбэт эппин оказывается була киһим наһаа үчүгэй мандолиҥҥа гитараҕа оонньуур эбит. Сэттэ устукуналаах гитара буолу былыргы. Бэйэтэ Онно оонньоон оонньуур эбит ээ бэйэтэ. Гитаралаах олоро хаската баара. Оннук оонньуур эбит, наһаа үчүгэй уруһуйдуур. Бэйэтин автопортрета баар этэ били манна хамса уолан турар. Маяковскай курдук бэйэтин оҥорбут туга баар. Онон арбита хаддара чугас хүрбэт хүрбэтчэ ырыа баар быһыылаах. Ханараахпыппына хүрбэ биир точно баар быһыылаах этэ. Өссө Христофор Максимов фондатын тугун чилиэнэҕин дии. Аха, Киристэпиэл диэн спектакльгэ мин олоҕу ытыы-ытыы көрбүтүм. Еще баҕайытык өр баҕайы барбыта дии. Билигин даҕаны туруон сөп булла. Билигин турар. Ол билигин да туруон сөп уже оҥоһулуо просто саныахпытын наада уонча. Былырыын холобура оонньоммотоҕо быһыылаах этэ дии. Былырыын оонньоммута ду, иллэрээ оонньоммута. Былырыын оонньоммотоҕо ду. Ону быйыл оонньуугун диэннэриттэн биэрбиттэр. Үбүлүйдээх бенефис курдук оҥороҕун диэбиттэр. Театр бар. Онно ол Мааппа спектакль уонна Кристопель ити спектакльдэргэ оонньуурбун. Онно сүрүн оруоллар буоллаҕым. Ол иһин онно көрдөрүөхтээхпит. Онон ол Кристопелиҥ буоллаҕына диэн эмиэ биир уникальнай киһи буоллаҕа дии төрөөн уникальнай киһи төрөөн үөскээн аастаҕа дии. Мин ити холобура билигин саныыбын ити курдук дьоннортон холобур ыламмын диэххэ сөп да оскуола ыламмын кинилэри үөрэтэн кинилэр айымньыларын кытары билсэммин бэйэм айар туохпар багажпар диэххэ дуу Иһин эбинним быһыылаах диэххэ сөп. Ол Тумус Михайлаан бастаан Киристэпиэл диэн киһини маннык ыллаан көр диэн һэгэттэйим оҕото диэн маннык ыллаан көрөр диэн ыллатан оччолорго дэгэрэҥ иин диэн биһиги понятиебыт суох. Ол 98 сылтан ити 97 сылтан ким Тумус Михайло биһигини кытары тэҥҥэ колледж бүтэрбитин кэннэ кэллэҕэ дии. Уонна кэлэн биһигини кытары үлэлэһэригэр инньэ диэн онно олорон бу биир тыл ырыа суруйарга үөрэппитэ. Оннубутун тойбутун булларан биэрбитэ. Уопсайынан били эдэр киһи эдэр киһи хайдах хайысханан бараары сылдьарын биллибэт пластилин курдук буолла. Ким эрэ үөрэтэр сирдиир киһи наада Ону ылан туттаран биэрэ бу маннык маннык хайаан бу маннык баар маннык ньымалар бааллар, маннык туохтар бааллар диэн. Бу киһини үөрэт, бу киһини аах, мантан тугу элбэҕи ылыаҕыҥ диэн сүбэлээһиннэрэ, маҕааһыннара наһаа элбэҕи туһалаатаҕа дии. Онно ол Киристэпиэл туһунан уже онно билбитим. Уонна дэгэрэҥ ырыаны суруйбутум ол оһурдаах айдаҥаны арбитаҕа. Оччолорго дэгэрэҥ диэн хайысха улаханнык хайдан Хайдан Аскалон буоллаҕына хахалыы уже хаҥа дэгэрэҥ ырыалары хаҥа хоян эрэр. Уон дэгэрэҥ диэн баар, дэгэрэҥ диэн баар диэ да диэ буолааччынаар. Онтукатын ол хахалыы бэйэбит туохпутугар олорор, айылҕабытыгар олорор, хааммытыгар, эппитигэр олоро сылдьар турукпутун ыллыырга дьэ бэйэбит музыкалаахпыт диэн. Ону ол Тумус Мэхээлэ ону ылан үчүгэйдик кичэйэн туохтаан биэрдэ оххон уйбаан иин буоланнар. Онно дьэ ол киирэн кини ол Киристипиэли үөрэтэн бараммын дэгэрэҥ ырыаларын суруйар буолтум. Холобур, үксэттэн хахалыы дэгэрэҥнэр бааллар. Онтон Киристипиэл үбүлүөйэ буолар буоллаҕа дии. Эмиэ үбүлүөйнэй сыла. Онно буоллаҕына Өркөн оруобуна биһиэхэ дириэктэрдии киирбитэ. Онно били театр мюзикллары туруорар саҕалаабыппыт тыыммын ылан тыыҥҥар холбоо бастакы Сергей Потапов туруорбута. Ону буоллаҕына мин ол Өркөҥҥө эттэҕим дии. Оҕонньор быйыл үбүлүөйэ буолар, онон Киристэпиэл туһунан Киристэпиэл ырыаларыгар олоҕуран туох эрэ мюзикл курдук туруорбаппыт дуо диэммин. Ээ, кырдьыктаан идея эбит дии диэбитэ. Ону уолаттарыгар этиэм диэммин Трофим Христофоровичка эппитим. Оннук гынаары гынабыт хайдах эбитэ буолла, материал наада буолара буолуо. Дьон ылсаннар да баай оҥоруохха диэннэр. Ону эмиэ Сергей Потаповы көрдөспүттэрэ. Кини ылан ол сценарийын суруйтаран барытын оҥорбуттара. Ол сценарий көһөн уларыйан, туохтаан документальнай били кэпсээн, кини туһунан кэпсээн, дьон кэпсээниттэн хомуллан-хомуллан сыалас туох оҥорбуппут чочуллан-чочуллан. Ону буоллаҕына мин Кирсэбили мин оонньуур курдук эппэтэҕим ээ холобура. Бары элбэх буоламмыт кини ырыаларын ыллыахпыт иҥин диэммин. Хайдах артыыс элбэх буо. Ону буолан ол кимин Сергей Потапов миигин Киристипиэл оҥороо уонна кини олоҕун көрдөрөн кэбиһэр. Дии буолла мин ырыаларынан эрэ мюзикл буолуо диэн аата. Ону дьэ дьэ Киристипиэл буолаҕын баяҥҥа оонньуурга үөрэниэххин наада баянна тылаһан биэриҥ. Үйэлээх ааскар баяҥҥа оонньообутуҥ дуо диэн. Уох оҕо сылдьаммын дьиэбэр баян баар сону маннык талкыйан көрөөччүбүн. Бу хайыны быһа үөрэтэн аны күһүн спектакль турар диир бу. Баттаххын уһатаҕын диэн бу. Ол барыта аа баттахпын уһаттым байааҥҥа оонньуурга үөрдүм хасыаттар батареяны тоҥсуйуохтарыгар диэри таҥ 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 гыналлар утут эрэ Ровно түгүндүм били туох эрэ кирди кэлэн сүгэн баһыдьабын байааммын дьиэгэр тыһата тыһата олорон эрэн тыһата тыһа буолабын Эмиэ интириэһинэй опыт бу бэйэҕэ. Оттон аа бэйэбин били алдьатабын ба. Хайдыы ба. Хаҥа инструмент, это хаҥа диэн буолар инструмент хаҥа. Ону оонньооммун ыытабын диктофоҥҥа били кимиэхэ Сергейгэ биригэ Марына диэн браво диэн учуоту көрүөн ыыппыт этэ туохха ватсапка. Молодец, кытаат диэн буолла. Онну били киһи стимул надо, мотивация. Ону ыллалыбын дьэ үөрэт үөрэт бу туох ырыалары үөрэтиэхтээхпин диye. Үрдүнэн аннынан бу дьигинэ миэнэ Киристэпиэл курдук оонньуур ынырык ыарахан. Бэйэтэ оонньуура олох атын. Мин буоллаҕына ол клавишаны э баян клавиатуратын баттааммын ноталарбын сөпкө баттыырбар туох аккордтарбын сөпкө баттыырбар махтал диэбит. Только үөрэниэххэ наада. Үөрэнэргэ ыарахан. Салгыы үөрэнэн истэххэ киһи тугу барытын үөрэтиэн сөп быһыылаах. Тут просто били туох наада, дьаныар наада, дьаныардаахтык үлэлиэххэ Дьулуһан туран Дьулуһан туран үлэлиэххэ наада. Аны хаатар ол ол спектакльгэ туох баайта дирки визит хоох, олох хоҕотох эн били осан болҕомто барыта иэхэ диэби курдук. Ол иһин олох жахай хайыахха наада. Монолог курдук барыта. Бары иһин көрөн баран олороллор да атын туох да отвлекающий Бу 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 оннук курдук мин кэпсиирбин, эмоция, мытыырым, хоҥуурум, үөрэрим, көтөрүм диэбит курдук дии. Ана дьахай олох хайыаххына туох баар күүскүн уоххут бартын ууран туран аны хаатыр ынырык уһуннук ынырык каассаба көстүбүтэ батта. Аха. Наһаа чаассабата көстүбүтэ. Элбэхтик көрдөрүү. Элбэхтик көстүбүт. Ол ата шөй буолан Онтон били хаамый туох онтуга полный результаттаах буоллаҕа дии. Үчүгэй диэн результата диэн желанный голубой берег мой. Харын хампа күөх кытылга приз ылбыппыт. Статьятка билбиттэрэ, миэхэ туох билбиттэрэ. Онно уже бу улаата үлэбит түмүктэннэ диэн. Сергей Потапов биллэн турар улахан режиссер Кини хайдах көрөн подхода, киһини кытары хайдах үлэлиирэ туга. Бииргэ үөрэннэхпит дьэ манна культура колледжыгар. Однокурснигым вот. Кинилэр эрдэ үөрэн кииттэрэ, мин кинилэргэ тэҥҥэ бүтэрдэҕим. Биир кэмҥэ манна үөрэммиппит бу колледжка. Онон уруу туркаттан билэбин бу. Оннук. Оннуттан эһи эстрада театра холобура чолорго мюзиклга мен наһаа чаастатык оонньооботох этигит буллаҕа да? Өркөн эрэ кэлээтин кытары. Билигини хадра театрга сибээстээх буолан кэлэн оннук мюзиклы хайаабытын. Ааха, ол наһаа үчүгэй туора атын интэриэһинэй ба хамсааһын диэн буолла дии. Айды арыйдаҕына такка такаллааһын буотах бо. Оонньуоххун уже артыстыаххын буолла атын драматическай артыстааһын буолар. Ыарахан дии. Ыараханнаах. Ыараханнаах. Только били ырыаларбытын барытын умна сыһабыт деген ороҕор. Биһигинэн ырыһыттар буллахпыт. Биһигинэн репертуарбытын хаҥатыахтаахпыт, ыллыахтаахпыт. Но мюзиклын атын туох хайысха буолла. Атын жанр буолла. Ааха. Ол иһин онто бу кэнники театрбытыгар хор иһин баар буолбута. Наһаа үчүгэй ол иһин хор. Аны буолла виаламмыппыт. Ол иһин дьэ уже оннун туойун булан хайда эрэ үчүгэй тыннаах доҕуһуол диэн ыллыыбыт, оонньуубут. Ол били К ким эрэ диэн ол да? К-17 э? Туох? К-47 диэн. А, ыл 47 диэн. Ыл 47. Ол эдэрдэрбит. Ол эдэрдэргит. Аа, биһини ол эстрада 21 диэн. Били былыргы маннык аппараттар бар буолар эстрада дьоруктay. Оннук курдаахтаах хайдар. Наһаа шүйди. Аты быйылгы сезоҥҥа тугу былаанныгыты? Оттон быйылгы сезоҥҥа Кыһыл күн диэн саҥа спектакль туруора сылдьаллар. Ону буолла мин баар этим оруолга уот иччитигэр. Ону бу иллэрээ күн бара сылдьыбытым. Читкаҕа бастакы читкалаабыппыт. Туруорбуттара ыраатта, көстүүмнэр барыта тигиллэн бүтэн эрэллэр. Ону хордаах. Хорга ыллата ону буоллаҕына Татьяна Николаевна Чаранская директорым юбилейдаах туоххунан диэтэ быһыылаах, көҥүллүүбүн диэтэ. Ну бэйэн туоххунан дьарыктан диэтэ, я не буду тебя трогать. Зато манна бенефискин туохтаргын оҥоруохпут диэтэ. Ол иһин ол наһаа үлэлээх онно хайатахпына били юбилейный концертпар кыайан сүүрбэппин. Съемка иһин суох, маннык иһин съемка суох. Успейдаабаппын бу. Түүннэри эрэ арай үлэлээх. Аты уопсайынан бу эн бу сыллар тухары ол 30 сыл тухары били на плаву Дьаан буллаҕа дии. Элбэх сүгүрүйээччилээххин, уопсайынан народнай артыыс булаан диэттэ. Ону хаттан эн кистэрэҥин тугуй? 30 сыл тухары хайдах инникинэн болҕомтон тутаһарыттын? 30 сыл тухары туохтаах сорохтор таххан баран сүтэллэн хаалаллар игин диэн курдук да. Ото дьылҕам буолла. Дьылҕабар махтанабын. Ырыаһыт. Ону ырыаһыт барыта дьоллоох баа диэн ыллар быһыылаах. Холобура, орохто ырыаһыт буола сатыыллар иһин диэтэ. Дьиҥинэн ырыаһыт артыыс олоҕо ыарахан оҕус. Айанныахха, барыахха, кэлиэххэ, айыахха тутуохха наада. Биир тугу тутаммах диэххин наада буолла. Бар дьоҥҥор сөбүлэтэн, киһи быһыытынан уларыйаҕын. Буруйу, алҕаһы оҥоруу эдэр сылдьан элбэх буолла дьиҥэтэ. Ону аахпаппыт буо. Ону үчүгэйи оҥоруу эмиэ баар. Ону үтүө өттүн барытын талан, чорботон элбэтэн иһиэххэ наада дии саныыбын. Уонна оччоҕуна уонна бу биллэн турар киһи киһиннэн олорор диэн. Онон ити убайдарым баар буолан, поддержкам баар буолан, театрым баар буолан, бииргэ алтыһар дьоннорум музыкант буоланнар, бу холобура дьарааһыннаах курдук иэн убайдары кытары тэҥҥэ алтыһан сайда киһи тугун сүтэрбэт, бэйэтин тугун. Оттон айыка диэн маһытына айыахпын эмиэ баҕарабын. Киһи ылайара, киһи музыкаттан. Ыллаа да ыллаа, ыллаа да ыллаа буолаҕын биһиги били чарыйыттаахпыт дии. Онно ыллаталлар пятница, суббота. Аны буллааны били кэлэн хакаастыыллар быһылаа байбал эмэнэ баарда. Ону үлэлиир буоллаан театрга. Чон туруораллар бар хайахыны хамнаһын ба. Бары ыллыыбыт, правительственное мероприятие буолла баран ыллыыгын. Уулуссаҕа тымныыга ыллыыгын. Саас буоллун, күһүн буоллун. Тымныы кулууптарга гастролга сылдьан ыллыыгын. Киһи бэйэтэ сыыстарыан да сөп. Ону буоллаҕына эдэр дьоммут улаханнык билбэт буоллахпыт дии. Ону ол барытын тутуохха наада. Дьону кытары алтыһан, культура дьонун кытары тэҥҥэ үлэлэһэн, өйдөһөр киһи өйдөһөр, өйдөспөт киһи өйдөспөт. Ыарахаттардаах бу. Гоноргыттан, эгоҕыттан, дьону кытары тэҥҥэ алтыһа сылдьаргыттан. Уонна самое главное биллэн турар айымньыҥ бу дии. Үлэлээн иһэххэ наада дии саныыбын айымньын хаҥаттан хаҥаны чуобаатык айан ону ол били массыына курдук буотах буоллахпыт компьютернай машинка курдук кыайан бэчээттээбэт буолла Иэйии наада ол иһин ити уларыйан-тэлэрийэн атынтан атын киһини кытары билсэн дуу, атын сири, атын сиргэ тиийэн, холобур көрбөтөх сиргэ тиийдэххинэ, хоту иҥин наһаа үчүгэй улуустар, хоту айылҕата, олорго иҥин тиийэн, онно тиийэн табаарыстары кытары айылҕа сылдьан. Көрөн истэ онтон игин иэйии киирэр киирдэҕинэ хаҥаны айан иһиэххэ наада буолла. Онтон кэнники ороор аан бастаан маннык эбит дии саныыбын. Эдэр сылдьан киһи айар туга бээтиттэн таххан иһэр. Били олох киһи пиигэ буолуо дии саныыбын. Ону онтон түһүү түһүү барар били наар тыгаммаһа дьыбат буолла. Айылҕа сокуона курдук буолла. Аха, айылҕа сокуона ону тутуох ону тутуохха наада. Ол түһүү түгэр олох түһэн хаалбакка тугар иһин биир айа күскүнэн тугар таһаа төрөтө хатаан айаата ол период аастахан эмиэ хаҥаттан туох киирэр бу. Ону ол ааҕа сылдьан эдэр сылдьан ол туохха хуруйарбар түргэн баты хуруйар этим ырыаны. Билигин уже толкуйдуур буолп. Аны өйдөнөн хаалаҕын. Өйдөнөн хаалаҕын, толкуйдууруҥ элбэх, олоҕу билбитиҥ элбэх буол, опытыраан ол иһин сирэриҥ-таларыҥ элбэх буолан хаалар. Наһаа элбэх поэты билэҕин, наһаа элбэх ырыаһыттары билэҕин. Бу киһиттэн атын буолуохтаах мин ырыам, бу киһиттэн атын буолуохтаах, майгынныы суохтаах, ис хоһоон атын буолуохтаах. Тугун барытын ону толкуйдуу сылдьар. Ол иһин хаппырыыс буолаҕын. Ол иһин ыллыҥ эрэ бэчээттээн испэккин ырыаны. Барыта биир буолаалыы дии. Ол иһин бэчээттээн ол гына айылҕаҥ хайдары бу киһи стилэ туһунан киһи тустууна стиллээх бат. Э Байбал стилэ диэн араас бэриллэр. Байбал ырыата да, Байбал стилэ. Байбал курдук ырыаны һурбуккунии эмэ атын уолаттарга оҕолорго эмиэ этэллэр. Холобура миигин били подражайдаан ыллыыр уолаттар оҕолор бааллар оннуктарга кинилэргэ этэллэр сразу музыканнар, аранжировщиктар. Ол курдук буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына Бэйэбит айылҕабытын холобур айылҕаҥ кыайан алдьаппаккын хата бэйэҥ бэйэҥиттэн биир тахха сылдьар. Ол гынан баран биир кэм барыта буолуохтаахпыт. Ол иһин атын дьон ырыаларын мин холо Дьарааһын ырыалыттан ылыыбын, ити Герцебей ырыаларын буоллун, Василий Слепцов ырыаларын ырыатыттан туохтааммын бэйэбин атыннык туохтааммын атын дьон ырыатын подачалаһытыбын. Маай майгы диэн билигин биир наһаа үчүгэй убай баар Александр Алексеев. Ити оо Бүлүү, оо Бүлүү кини суруйбут ырыаларын ырыалары суруйан биэрэр, ону чочуйаммыт манна бу дорҕоон дойду оҥороммут ыллааччыбыт, ыллыыбыт. Күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьабыт. Кыра-кыралаан били материал киирэр, ону чочуйан оҥорон туохтаан иһиэххэ наада. Холобура мин бу билигин сытынан кээһэр тугум муох бириэмэм уох бу дии. Хайа Байбал тоҕо аны концерт сылаай оҥорооччубун. Тоҕо сүттэ эмиэ туох эрэ буолбуттара буолуо диэн. Сылаай оҥорооччубун бу бион сылбар оҥорботохпуна тугу эбэтти аньыыта эбэтти оҥоро оҥоро хаамай оҥоруохтаах ылбар да ол иһин иһин биир оҥорорбор тиийэбин хайда аны хаамай тугум диэн улуустарга барыахпын баҕарабын ол дьыала хаччы өлөрөһөн өр буолбатах сорохтор били хаччыны ырсан барар иҥин дииллэр Оннук буотах тыллаах конечно хаччы наада билигин киһи барыта хаччыга наадыйар хаччыны ырсыахха эмиэ наада өтөлөрүөххэ наада но үлэлээн ылыахха наада буоллаабат да дьоҥҥо үчүгэйи үтүөнү оҥордоххо тугу эрэ көһүннэххинэ оҥордоххуна хаҥаны сэргэхситтэххинэ ол төлөнүөхтээх дуо үлэҥ мин оннук дии саныыбын ол иһин буоллаҕына тыам дьонун хаалларымаары биһиги кэнники гастролбут иһин наһаа аҕыйаата спектаклинан конечно театр баран кэлэр спектакльлэринэн хоту улууска кытары онно тиийитилиһэртилэр Ол үчүгэй. Били тыам дьоно урут гастроллуу наһаа гастроллуу сылдьыбыт киһи буоламмын үөрэнэн хааллаҕым дии. Ону буола билигин Инстаграмҥа буоллун, Ватсапка буоллун суруйана хаһан кэлэҕиний, манна кэлэҕин дуһуох дуу. Хунтаарта, Миирнэттэ, хотуттан суруйаллар. Ол иһин улуус сыантырдарынан бараммын хубу маннык концертаахпыт, маннык дьону сэргэхситэн кэлиэхпин баҕарабын. Ону былааҥҥа баар. Онтукабын киллэриэм, олохпор уонна дьэ арыый даҕаны хаҥа дьылга дылы барытын сылым бүтэр ба. Хаҥа дьылга дылы оннук улахан декада курдук оҥороммун үлэлиэхтээхпин билигин быар кустан баран олорбоппун. Программабытын иин оҥорбуппут, оҥоробун сэмээр режиссербун кытары билигин үлэлээн манна хайыыччат. Урут эн республиканы бартын кэрийдэҕин һырыттаҕын дии. Оттон үксүгэр кэлит. Чокурдаахха сылдьалыкпын. Аллайыаха уонна үксүгэр ырыттым быһыылаах. Уонна Черскэйгэ сылдьалыкпын. Хоту Аллараа Халымаҕа сылдьа иликпин. Чэ ити икки улууска точно сылдьа иликпин. Били туохтар диэн русскоязычныйда нуччалыы туохтаахтар ол иһин быһылаах. Ону тарааҕа да бэтти. Урут ото ол гастрол олох гастролунан олорор эбит буоллаххытына билигин олор ахтаҕын тунтукайгын. Ахтан буолла. Тыыны тыынна дыргыр дэриэбинэлэргэ хоно өрүү дьаммыт. Мин, Аскалон, Василий Еремеев, Варя Максимов буола сылдьааччыбыт. Урут Клим Федоровтыын сылдьааччыбыт. Хоту буоллун бу улуустарга үксүгэр кэритэ сылтахпыт. Ол иһин ол дэриэбинэлэргэ билигин ырыа олоох аҕыйах. Эстрада театрыгар уох артыыстар сылдьаллар. Бэйэлэрэ график оҥостоннор. Ханныгар улууһу быйыл кэлиэбит оннук маннык диэн. Олохпут арыйда ыараата гастролга. Ол гынан тыыннаахтык көрүөхтэрин эмиэ баҕараллар. Билигин барытын информация телефонун көрөн олороллор. Киһи барыта барытыгар сибээс баар. Тугун сылдьаргын билэллэр. Ааһа, тугун сылдьаргын билэллэр. Уонна онно даҕаны концертка барбакка онно да көрүөхтэрин сөп. Ол иһин бу туохха тахсар дуо диэн. Холобура, YouTube көрүөхтэрэ, YouTube уһулаллар дуо, YouTube-ка тахар дуо диэн тохтууллар. Эмиэ да оннук үчүгэй эрээри урут эмиэ бэйэтэ туспа атмосфера этэ буоллаҕа дии. Ааһа, туһунан бэйэтэ атмосфера. Дьоҥҥо кытары алтыһа дьаҥ тыам дьонун Араас кытта. мүччүргэннээх түгэннэр да баар буоллахтара дии. Ааһа, тыам дьонуттан тэйиэхпин баҕарбаппын. Быйыл буоллаҕына бу сайын ыһыахтарга иһин онон-манан кэллим. Онто сайын был ыһыахтарга онно-манна барааччыбыт. Онно хайдар алтыһан ааһаҕын. Тыам дьонун кытары ахтыбыт аҕай буолаллар. Эһи үлэҕит булаат. Көрбөтөхпүт ырааттаах, тыыннаахтык кэлэн кэсситтиргит үчүгэй иҥин диэннэр дии. Көп-көргө бөһүөлэктэр хаалан хаалаллар олох. Сылдьыбаттар иһин. Урут оннук кыраны да хаалларбат этибит. Барытын отонноон да буолла күнүс икки да концертка икки күҥҥэ икки концерт даҕаны хайыгы күнүс иһин көрдөрөн ааһаччыбыт холобура. Онтукулар биһини билин умуннулар иһин диэннэр тыа олохтоохторо барахсаттар хомойоллор. Ол да буоллар оннук эстрада театрыттан уурайан эрэ хааллахпына оннук эрэ кэриэрбэт тиийэбин. Ата үлэм буллаҕа. Тэрилтэн Тэрилтэн миигинэ уһаҕатамматта. Баар буолуохпун наада. Коллектив бу. Биир киһи уох илиитэ уох курдук буолар. Бары бииргэ үлэлиир туохпут программабыт элбэх. Оту устан хайдах музыканы бэйэн сөбүлүүгүнүй? Мин этно хос музыканы өбүлүүбүн, кантри, этно, истэрбэр рок, ханнык баар музыка тугун сөбүлүүр. Качественно үчүгэй музыканы рок да истиэхпин сөп, сахалыы даҕаны истиэхпин сөп, классиканы даҕаны истиэхпин сөп. Үчүгэй урукку рок балладалар туой Голливуд тиһистим омугырыһыттарын истээччибин холобура Брайан Адамс буоллун, Queen буоллун, Scorpions буоллун омуктартан, нууччалар Цойтан хаалаан, Цойу киһи барыта истэр. Ити курдук. Арааһынай музыканы барытын үчүгэй музыка буоллаҕына истэбин. Основной бу маныс диэн мин сырса сылдьаммын мен рок музыкаммын дии холобура рок хайаабаппыт. Барытыттан истиэхпин сөп үчүгэй музыканы. Онтон билигин бу саха аныгы эстрада эстрада диэн буолан саха аныгы ырыаһыттарыгар эдэр ырыаһыттары кимнээҕи холобура бу диэн холобура ааттыаххын сөбүй? Туосна хайдах сыһыаннааҕый аныгы артыыстарга, аныгы Ырыһыт буолун баҕалаах наһаа элбэхтии. Элбэх киһи ыллыыр. Мин чиһин эттэххэ холобура тылга наһаа үчүгэй наһаа күүскэ тылга охтор киһи буоларын быһыытынан мэнээх тыллаах тугу ырыаны улаҕаны сэҥээрбэппин тыла туохтаах үрдүр хатылааһын курдук мелодия үрдүр тылы мэнэ ууран кээһи улаҕаннык сэҥээрбэппин тыла туоспуруннаах соҕус буоллаҕына өйдөбүллээх соҕус буоллаҕына туох эрэ тугу эрэ кэпсиир тугу эрэ санатар буолар онтон мин эмиэ эдэр буола сылдьыбытым Онон өйдүүбүн мин эдэрдэри. Тугунан киһи саҕалыылларын билэбин. Кинилэр киһи бэрт постепенно сайдар буолла. Өйдөрүн-санаалара уларыйдаҕына, кинигэни элбэх ааҕыахха наада буолуо. Поэттары, үчүгэй улуу поэттары, народнай поэттарбытын көмүс букваннан ааттара уһуруллар поэттары ааҕа сылдьыахха наада. Онон ити эдэр ырыаһыттартан бааллар. Эдэр ырыаһыт бэйэлэрэ үлэлээн тахсар холобура чуолаан били Виталийы көрбүтүм эрдэ бу ыраатыһаҕа диэммин хахалы эйгэлээх Блачира. Уолаттар бааллар буоллаҕа. Мин эдэрдэр диэммин барыларын эдэрдэр диэхпин сөп. Ээ уолуттан хаалаан. Урут оҕолор бу. Миэ оҕолоотоххо эдэрдэр. Онон билигин хаҥа тахсар эдэр ырыатын хаайбах улахан араартаабаппын. Ааттара омуктуу ороктор кэннэрэ ким эрэ ким эрэ бөлөх, ким эрэ ким эрэ олох онно манна алтыһан аабын биир эмит талаана чыскаланан тахсыахтара ол сиидэлэнэн ону мин билигин кими даҕаны холобура чорбутан бу талаанна ырыа суруйарга кыргыттар бааллар холу Инна Донская Даяна ырыалары суруйан хаҕалаан дьоҥҥо биллэн көстөн эрэ бээтин тугун оҥорбута Ону бээлэрин эппикин нууччалыы нишаларын булбут дьоннор оҕолор бааллар бу ырыа эйгэтигэр сылдьаллар биир кэм. Оттон көрдөххө маны элбэх Алексей Потапова холобур наһаа туохтугун сөбүлүүбүт, ытыктыыбыт, үлэһит баҕайы хараҕынан көрбөт мөлтөх туох киһи диэтэххэ Эйитин кырата. Кыра. Кыра. Ол баран кини творчествота наһаа үчүгэй. Ырыалара наһаа интэриэһинэйдэр, бэйэтэ туһунан суоллаах, наһаа үлэһит. Дьоҥҥо наһаа бэйэтин туохтарыгар наһаа кыһаллар. Олор эдэр ырыаһыттар диэн кими даҕаны улаханнык чорботон Антон хайыаххыт баҕарбытын да эдэр ырыаһыттара билиэхтэрэ манна продюсердаан кинилэри үөрэтэр иин курдук Оттон оннук гыныахпын сөп аа. Гыныахпын сөп. Ылсыахха наада. Ону киһи бэйэтэ баҕа ыныраа киһи бэйэтэ баҕалаах буолуон наада. Холобура биһигини соһо дьон э маннык инникин инникин дии холобура туохтуур суох этэ. Биһи бэйэбит энтузиаст буолан ырыа суруйан дьоҥҥо холобура мин ылламматах ырыаларым буолан сыталлар бу. Э бу ырыа тахсыах диэн бараммын тура тардааһын. Ону хороҕор кэнии хостоон таһааран бараммын бу маннык ырыа баар ээ мин маннык ыллыахпын сөбүйүн диэтэхтэринэ холобур чэ чэ бэйэҥ көр ылар былыгы суохта суох диэммин хороҕор дьоҥҥо биэрэбин оҕолор ырыаттарга ырыат бэйэлэрин үчүгэй баатык суоллар ити Бүөккэ Бүтүрүөп баар буолан студията баар буолан Дорҕоон Дуораан студия Дуораан студия баар буолан элбэх ырыаты таһаарда Бастакы альбомун кини бэчээттэтэҕэ дии. Онон Бүөккэни кытары билигин үлэлиир ырыаһыттар элбэхтэр. Кинилэргэ итинник дьону кытары үлэлиэххэ Онно билигин техника үйэтэ сайдан, барыта студиялар да элбэхтэр, эдэр талааннаах аранжировщиктар да элбэхтэр, бэйэлэрэ оҥорор. Холобура, үчүгэй бэйэлэрэ туһунан ити пансажтаах буоллун, фесталаах буоллун, үчүгэй үлэлии сылдьаллар дии. Бэйэлэрэ көрөөччүлэрдээхтэр туһунан. Ити курдук буолуохха наада дии саныыбын. Ону холобура билигин үрүт үрдүгэр ырыаһыт биир ырыаны ыллаан баран, ол ырыаннан биллэ аалан баран, онтукаҕын тутуоххун наада, ол кэнтэн эмиэ атын ырыанан наада буолла. Люди будут требовать народ. Ону ол онно бэлэм буолуохха наада, ол иһин сайдан иһиэххэ наада буолла. Ону үчүгэй баталааннаах киһи бэйэтэ дьаныһан туран үлэлэстэҕинэ иһин кыайара буолуо диэн кыайаллар. Кыайыахха сөп. Арааһы барытын ааһыахха, түһүүнү тахсыыны. Бу маннык туох олоҕуҥ ыарахан ба. Ханнык ырыаҕын сөбүлүүгүнүй? Мин олох чорботор ырыам диэн наһаа чорботор диэн ырыам суох. Только били дьон сөбүлүүр буоллаҕына үс хатыҥмын сөбүлүүбүн. Кэнники ырыа буолла. Оһуордаай даҥаам ийэбэр Эн эрэ. Оһуордаах даҥа эмиэ арбита этэ дии. Ааха арбита. Ол иһин ти ырыаларбын үксүн кэриэтэ сөбүлүүбүн. Наһаа били ээ бу хайбырыын хайаапын. Только били бэйэлэри дьылҕалаахтар эмиэ. Ээ бу барахсаным диэн били холобура кыра аһаппатахтар үчүгэйдик кини наһаа улааппатах диэбит курдук да. Ону наһаа аһаппытырын улаатан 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 дьон барыта ол эрэ ырыаны холобура сөбүлүүр. Сорох буоллаҕына маннык ырыа суруйан бараҥҥын Бу ырыа наһаа биллиэ суох быһыылаах ийэ саныыгын. Хаата ол ырыаҥ наоборот таххан кэлэр. Ол иһин ырыаҥ бэйэтин туһунан эмиэ дьылҕалаах дии саныыбын. Ырыа бэйэтин ырыттаҕым диэттэр. Онон уонна ити кэнники урукку дьоммут улуу ырыаһыттарбыт, мелодистарбыт суруйан хаалларбыт ырыаларын кырдьык ити умнубат дьон норуот умнубатын курдук саҥардан ыллыыллара үчүгэй дии саныыбын. Сэргэх Сүт ырыа үтүөхтаах. Үчүгэй уостан уостан түспэт ырыалар диэн ол иһин тэрийэллэр этэ дии. Алексей Васильевич Егоровтаах. Наһаа үчүгэйдик. Ол иһин оннук ырыалар ылланан иһиэхтээхтэр бу үчүгэй ырыа холобура. Ол быыһыгар чыскаланан хаалбыт ырыалар барахсаттар бааллар бааллара. Ол туохха ыһыталлар. Ону биирдэми хостоон таһаарыҥа санааҥа ыллаабыт киһи ыллаабатах киһи. Ону дьон ол ырыаҕын тоҕо ыллаабатыҥ, ити ырыаҕын тоҕо ыллаабатыҥ, Ону эристээри кэлбиппит дии диэн буолааччы. Хороҕор ыллаабакка олораҕын оччоҕуна. Ол иһин программаны оҥорорго бу сольнайбар особенно ынырык ыарахан этэ. Ону көрдүм көрдүм оттон вроде бы 30 сылы быһа ыллаабыт. Көмүс репертуарын диэн. Иһин баар быһылаах. Күһүн туһунан ырыам элбэх. Хаам элбэх буолуо. Ити күһүн диэн темаҕа настроение Байбал Сэмэнэп диэн ылыам тарҕаммыта дии. Иннэ дьэ хайдах сыһыаннаспыккыный? Бу күлэбин, үөрэбин эрэ. Оттон мин ардаҕы маннык күһүн туу дьиҥинэн сөбүлүүбүн ээ. Хайдах эрэ киһи соҕотохсуйа маннык творческай айар тутар кэмҥэр манныкка ырыа таххааччы. Холобур айылҕаҕа сырдаххына ол атын туһунан тэйэн маннык туохха күннээх туохтаах баҕайы туохха эмиэ үчүгэй курдук. Ол гынан баран хайдах маннык оҕус погодаҕа киһи айар туга мин бэйэм дууһам хайдар арыллар. Более туохпар чугас буолабын. Бэйэм суруйарбар, айылҕам хайда эрэ сыһыаным уларыйан хаалар маннык туохха айылҕаҕа. Ол иһин буолуо баҕар. Ити холобура. Хаар түһэр, иин диэн ырыалаатым. Уруйдаана Харитоновна кытта дуэттааппыт, этиэн хомулбут. Ол ырыаны холобур хайын оттуу сылдьан суруйбутум. Иппити куп-куйаас. Онно хаар түһэр. Аны били хаар баар буол. Хаар баара буоллар, күһүн эбитэ буоллар, хаар түһэрэ буоллар диэн курдук быһыылаах. Онно олорон эрэ били маннык Араан ыйдаан киирэрэ. Кыһын сайын туһунан киириэн сөп. Ол иһин холобура настроение Байбал диэн диэтэхпинэ наһаа көрөбүн ээ күлэбин, үөрэбин. Билэр буоланнар. Туох да күлүүгүн ааһын буолбатах. Куһаҕан ханаан туран Куһаҕан ханаан буолбатах. Просто маннык маннык турук диэн. Уонна мэм диэн ута аныгы буллаалаататтан билигин даҕаны били айар үлэм востребованный, популярный, актуальный диэн буллаайыбыт да. Тонна курдук. Сөп. Онтон бэйэҕин хайдах киһибин диэн этэй холобура били биллэр киһи наар дьону кытта үчүгэйдик кэпсэтиэххин наада буолуо да ыллам дьэллэм буолуоххун наада баҕар настроениеҥ да суох кэмигэр да онон бэйэҥ күннээҕи олоххор Арааһына билмин дьоннор туох диэн сыаналыылларын билбэппин үчүгэйдик просто хэрэйэбин эрэ сорох киһи билээбэт сорох киһи өлүүр ону барытын кыайан тутар контроллуур кыаҕыҥ суох хайдах дьоҥҥо барыта кыайан үчүгэй буолбаккын ба Батта. Но били ырыаһыт мин ырыабынан онно эрэ кэпсии сатыыбын. Ырыабынан дьоҥҥо чугаһыы сатыыбын. Этиэхтээхпин, туохпун барытын ол ырыабынан эрэ тириэрдэ сатыыбын. Ырыалар кэпсээммин, тугу саныырбын. Дьону кытары сыһыаным холобур ол мин идеальнай туоҕа киһи дэммэппин хаһан даҕаны. Мин киһи барыта сыыһалаах, киһи барыта олоххо алҕастар оҥорбуттарым элбэхтэр. Холобура барытыгар мин ырыа да өттүгэр киһи да быһыытыгар диэммин хаһан да түөспүн тоҕо да оннук буолбатах киһи киһи тус-туһунан киһи ханнык эрэ качествота үчүгэй ханнык эрэ качествота мөлтөх буолуо онон буллаҕына кыыһырдахпына хаҥата суох барыга вообще хаҥарбакка сылдьахпын сөп маннык олорон эрэммин ким эрэ ону булаан хайдах буолбутай бу киһи дииллэр кыыһырбыт туохха эрэ баҕар зодиакпыттан иин буолуо рак уу түгэҕэр түһэриҥин дииллэр ракпын Онон баҕар уу түһэр түһэаларым буолуо. Олорон хайдар мэнэ ханааңыраҕын ириэ ханаам кэлбэт курдук коллективпын ыһырдахпына бу эмиэ туох буолбутай диэбит курдук көрөллөр били маннык наһаа тыыта сатаабаттар Огомор кыыһыран туран наһаа маннык кыыһыра наҕайдаммаппын хаһан даҕаны просто ханаабын этиэхпин сөп уонна хайаап кэнники киһи ону опытым опытым кэлэр эдэр дьаҥма палканара сөп буолла ол гынан баран киһини кытары төһөннөн элбэхтик кыыһырсыбакка төһөннөн элбэхтик эйэлээтик иллээтик сылдьаҕын даҕаны хайдар олоҕуҥ уһаабыт курдук үчүгэйи оҥорбут курдук ырайга барыам диэн хайдар да Тугу ол гынан баран били наһаа идеальнай үчүгэй буолар имэ куһаҕан диэн. Дьоннор туһанан тиийэн бараллар диэн. Наһаа идеальнай каддары идеал олох Бу киһи да хоох ини. Наһаа сыыһан тууда хаҥарба, правильнай, барыта дьоҥҥо барыта үчүгэй. Аҕал диэтэхтэрэ биэрэ сылдьар. Аккаастаммат. Аккаастаммат. Оннук диэн суох буолла. Сыыһа-халты туттуулар иһин ханнык баара киһиэхэ элбэхтэр. Онон буоллаҕына итини мин хайдах да суолбутум өссө даҕаны олордохпуна биллэн иһэ диэн үйэ киһи үйэтин сааһын тухары үөрэнэр быһыылаах үөрэнэр опыт кэлэн иһиэ диэммин мин билигин бу ыллыы ыллыыбын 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 онтон толкуйдаан көрөбүн хайдах хайыыбыный диэн Ырыаһыт бу ама тэттуомурдуллуу сылдьабыт ли. Туохха эрэ атын атыны толкуйдуубун. Ол пенсия тахсыбыт 65 сааспытыгар тахсыбыт. Онуга уже сылдьабын. Ону санаатахпына сороҕор хайыыбын. Халайабын Атын тугу эрэ ылан холобура үөрэти уже үөрэтэргэ барарым буолуо. Дьону үөрэтэн, тугу эрэ кэннибиттэн хаалларан, оттон кэннибиттэн хаалбыт ырыаларым бааллар, но холобура үйэлээх соҕус ким эрэ үөрэтэн дуу, ким эрэ бу маннык наставниктаан дуу дии, хайдах эрэ хайыахпын наада буолар дии саныыбын билигин. Ити оҕолор улаатыахтара дии, олору кытары тэҥҥэ анньыһа буоллаҥ стадиоҥҥа тахха. Концертиэ буоллаҥ диэбэттэ. Ол туохха ити биһи улуу мэтрбыт Аркадий Алексеев курдук сылдьан биллибэт. Кини билигин оҕолорго суолуйан сылдьыһар, хайыыр, ону-маны тэрийэр. Авторитет ыйраах саан тоҕо бэйэтин оҥорбут туга баар буоллаҕа дии. Кини ырыалара, спортка көрүҥ туохтара, рекордтара, онно-манна уопсайынан үлэлээбит, комсомолга үлэлээбит сылларыгар элбэҕи оҥорбут киһи буолар дии. Кини атын дьарыктаах ырыаһыт эрэ диэн билбэттэр кини барытына дэгиттэр киһи буолла. Миэхэ олоҕуран да буох буолла. Спорт өттүгэр оннук тугунан үлүһүйэн барбатах, быраас да буолбатахпын биллиилээх. Ырыа эрэ. Ол иһин буоллаҕына ырыаны и то билигин ол бити театр баар буолан өссө туох баар буолан быһылаах. Мюзикллар им баар буолан хадьар артыыс курдук көстөн көстөн иэн аастыы быһылаах дии. Көстөбүт иэн быһылаах. Онон билигин ырыаны олохпут уларыйан иһэр, киһи кыайан быһа туохтан баҕарбат. Туох буолуо биллибэт дии. Инникини чарапчыланан Кыайан, кыайан этэргэ Просто үйэ баар буоллаҕына диэн киһи толкуйдан доруобуйаны харыстаныахха наада быһылаах. Доруобуйаны харыстанан аһы киһи бэйэҥ аһылыккын үөлгүн, аскын үөлгүн көрүнүөххэ наада быһылаах. Ону буоллаҕына били эдэр дьон билбэккин ээ. Кэнники ханна эрэ били попочкам бииттиэби көрүллэ бүөргэ дутуохха дуһаайдаҕына биирдэ дьон алматта сүрэххэр дутуохха дуһаайдаҕына эбэтэр ким эрэ ити бииргэ доҕотторуҥ эмискэ суох буолан хааллахтарына тыы маннык буолаалыахха сөп эбит диэн ол иһин хайдар үөмэн-чүөмэн үктэнэн хэрэнэн күөҕү тостүктээбэккэ хайдар ытырынаҕа туруорбакка аа-дьуо сэмээр сылдьыахха наада быһыылаах балысханнык буолбакка Киһи, киһи араанай. Сорохтор буолла, напролом буолла. Онну балысханнык сылдьан баран зато эдэр хаастарыгар диэн курдук да эрдэ бар холобура сойдаах инде, например. Хаастарыгар эрэ уох буолан бараннар илге. Баҕа эрдэ барбыт буолан турандык буолан сөп. Оннуга халан хаалаллар оны иһин биир. Күн бүгүнүгэр диэри кинилэр ааттара сүппэт батта. Оннук буолар. Оннук курдук холобура сылдьыбыт киһи диэн. Кырдьан түһэйэн хаалан баран олорор олорор эмиэ Үйэ баар буоллаҕына хаттара наһаа түһээбэккэ Кырдьар диэн эмиэ бээ дьол буолла. Холобура, ки хас биирдии киһи кырдьыгар кырдьар дьолу билбэлээхтээбэт буолла да. Оннук ол иһин этэбин. Кырдьыы диэни билиэххэ наада быһыылаах. Наһаа кырдьыбатах киһи билигин. Эн билин холобура бачча биэһиннээх диэбэккин дии. Дион саас эдэр саас дииллэр били Александр Бурнашов оҥорбута дии үчүгэй бааты концерын. Аны концерпын эмиэ инньэ диэтэхпинэ то киин үтүгүннүм диэҕэ. Биһон саас эдэр саас диэбэппин. Ото билигин эр киһиэхэ биэһин диэн саас буолбатах Оннук быһыылаах дии. Билиҥҥи үйэ киһитигэр. Билиҥҥи киһи үйэтигэр да. Ол иһин пенсияны уһаппыттар да. Баҕар оннук буолуо диэн. Уолун Аскалон биһи бииргэ үлэлээбиппит. Быка үлэлиһи бииргэ, но туох ыллыр диэмиэ. Ыллыр. Эйиэхэ сүбэлэттэрэр буолуо да? Основном наһаа буолбатах. Биирдэми сүбэлэттэрээччи гынан барар. Самостоятельный киһи ити. Уже улахан буолбут. Ынырык самостоятельный. Мин буолла кинини оҕо эрдэҕиттэн иккис класстан таспат этим. Оҕолор билин таһаллар батта оскуолаҕа. Оскуоланы бүтэриэхтэрэ диэри таһан. Хойуккалы таһаллар дии. Бу кини буолла хайсаар түгэҕиттэн восьмерка кэнишкэртэ бэйэт олороммай бэйэт айыгыһатыгар кэлээччи. Иккис класстан. Үтээс бүтүм. Самостоятельнай урогун аахтарааччым бэйэҥ аах диэтим бүттээри ааҕар. Кыһылынан бүтэрбитэ барытын. Кыһыл барытыгар кыһыл дипломна. Самостоятельнай оннук иитиэххэ наада буоллаах диэн барытыгар туох эрэ наада буоллаах сүбэ буоллаах биир ыйытар. Манна аҕа маннык гыныахха наада маннык гынабын дуу, суох дуу, хайыгын туох диэн этэйигин диэн. Чуба добрай баайыгын дии. Бу дорҕоон дойдуларга били уон сылларын ыппыта дии быйыл саас. Хаҥарар. Билигин быһа тип ничего баатык этэҥҥэ сырыттын эрэ диэммин хайыыбын. Ити биир оҕолооххун да? Концертка буоллаҕына туох билигин биир оҕолоохпун ити биир уолум Хабаровскайга үөрэнээччи. Иккис курс. Онон буоллаҕына туох концерт туһунан этэн ааһар эбит буоллахпына. Быйыл дьэ туохха били холонон көрө, эй холонон көрөөрү буола да Арк Арктик туохтары смычковый ансамбль филармонияны кытары көрдөһөммүн ыллым. Кинилэр оонньуохтаахтар. Ырыа бэлэмнээбиппит. Онон били симфонический живой туохха оонньоон көрө хайдах буолар эбитий? Все круто дии. Диэммин иһиллиитэ туга мин хаһан да оннукка хайаабатах киһи буоллаҕым. Барыта фонограмма уонна обычный барабан тапсы. Ону боруобалаан көрүөм диэммин онно бэлэмнэһэллэбит онтукабын кытары репетициялыахтаахпын иин буолуоттан тура. Үчүгэйэ диэн ол нотаҕа суруллубута кинилэр хоһоон ааҕар курдук ааҕаллар музыканнар. Дьоҕун ол кинилэргэ кытары тэҥҥэ үлэлээн көрөөрүбүн холобура билигин бэлэмнэнэ сылдьабын. Уонна ол Программабар биллэн турар ханнык ырыалары талар дьон киһи туохтуур эбит. Концерттаргын это үлүбэ ээ балары бэйэм эрэ ыллыахпын баҕарабын диэбит ырыаларгын барытын сааһылаатаххына дьоҥҥун кыайан тарпаккын. Дьон санаатын ханна ырыаны истээри кэлбиттэр ол ырыалламматаҕына билиэт атыылаһамма хомойоллор бо дии. Ол итиннэ ыарахан сытар эбит. Ханнык эрэ киһи олох эн бэйэҥ сөбүлээбэт ырыаҕын сөбүлүүр. Холобура. Оччото эрэн көрөөччүлэргиттэн хайааргынаҕын да? Көрөөччүлэрбиттэн уже ыйыппытым. Ону оннук оннук диэбиттэр. Основном бу ырыалар иһин диэн өссө ыйытыам. Ол программа почти улахан тугу оҥоһуллан турар. Ханаабар ол баар ырыалары истэ кэлэллэр ини диэммин. Хайыган то постоянно ыллыыр, урут уруккаттан бастакы альбоммар киирбит. Альбомнарбыттан барытыттан баар. Ырыа, кэнники ырыаларбыттан эмиэ барыта баар. Уопсайынан тиэ кэнсиэргэ хас ырыаны ыллыгыный? Хас киирээччини? Урут сүүрбэҕэ сиһин буолааччы. Хаан эрэ 33 үйүн ырыаны ыллык диэтим быһыылаата. Отучча буолааччы. Ону буоллаҕына Ол элбэх диэн була. Оторто диэн да элбэх диэн. Элбэх. Уопсай концерт дьигинэ балтараа чаастаах концерт 17-18 иһин ырыа буолар. Буолааччы. 18 бэччэ ырыа буолар. Ону буола миэнэ ол чаас төрдүн биэс аны ведущай баар буолуо. Хаҥарбаккабын ылаа да ылаа буолбат буоллаам хайдара дии. Ну, онно тыын дылыахын наада буоллаа. Бириэмэ, аха, тыын дылыахпын. Бириэмэ ыгым дии-диибин ырыаларбын сиптиэбин. Физически ылайыр буоллаам дии уонна. Күөмэйим ылайыа, туун ылайыа. Так, ырыабын бартын ылыахпын баҕарабын дьиҥинэ. Тох барын бартын. Ону буоллаҕына ити убайым дьарааһын этэр. Атын программалаах концерт. Ол ылламматах ырыаларгын атын программата оҥормо, атын концерт оҥоро, атын күҥҥэ. Ол ырыалар анналыныахтара диэн бара диэдэни өйүгэр укпута. Ону ол ылламматах ырыаларым барытын ылаастык биир дьоннор биир эрэ ырыаны истээри төлөөн кэлэллэр. Даже. Сорохтор былаан таҥаскын көрөөрү кэлэллэр үһү. Кураҕа урут оннук буолааччы, ол иһин били куоталаһа-куоталаһа таҥас чиктириитэ бээ буолааччы эстрада ырыаһыттара. Мин билиэм буола таҥаскын аһаан хайа дело не в одежде. Конечно. Эйин явно ырыаҕын истэ кэлэллэр. Ырыабын истэ дьоммун кытары бииргэ буолуохпун приличный таҥастаах буоллахпын сөп буолла. Ну, плау тура маскарад курдук онно хас ырыа аайы уларытан Ону дьоммун кытары бииргэ буоламмын алтыһаммын. Дьоммун үөрдүөхпүн баҕарар эбиппин. Били маннык холобура көрөөччүлэрбин кытары сыстан урукку ырыаларбын баран от души хадар. Киһи ити туох курдуга? Наркоман курдук буолар. Быһыылар. Наркоман диэн билбэппин. Наркоманнаан көрбөтөҕүм гынан баран буолаҕын быһыылаах. Кинилэр хатамма, кинилэр общение того хатаммаккын. Ынырык энергия берелдер. Аха, улахан ыанаҕа таҕыстаххына били улах ынырык ытыстарын да туохтаадаҕын боруоста били Кылайбытыҥ барыта ааһар, хас даҕаны сыллааҕы, сылы быһа дьэр туоххун энергияҕын кинилэртэн ылаҕын. Онно оннугу же биэрэҕин, олох обмен буллаҕын. Ааха, обмен манна эргийиэхтээх, кинилэргэ биэрэҕин. Тэҥҥэ барыта маннык энергияҥ барыта тэбистэн алтыһыахтаах дии саныыбын. Ол кэнниттэн ала адьахай хайыр буллаан дии. Сүргэн көтөҕүллэн олох. Бо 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 бо. Оннук буолаҕын. Оннук же туруктаах гастролду барыахпын наада. Тыаларбар. диэбит курдук. Биир туох таһаамай туга диэн туох эбит. Суол алдьанар кэмигэр диэн буолар. Миэнэ наарыннык буолар. Өрүс турар дии. Ону буоллаҕына мин санаабар мин сылдьыахпар паром сылдьара буолуо. Паром сылдьар. Ирбис явно сылдьар. Суол баар кэмигэр оҥорбай бал диэннэрдэр элбэх киһи Ну лучше мин наратах тахсыам эбэтэр дьон туһугар киһи кыһаллар эбит дьон сынньанан бардын диэн хаачыстыбалаах буоллун звугум үчүгэй буоллун сыанам үчүгэй буоллун кэлэн сынньанан дуоһуйан баралларын курдук та култууралаатахха спокойно култууралыахха сөп таххаҥын музыканы холбоон бараҥын даже плюһу холбоон баран айаххын хамсата хамсатаман бараалыаххын сөп бу ол бэйэҥ суобаскар бу дии Ол ону буоллаҕына биһи мин буолла ол туоҕум баарын барытын тухары бэлэмнэниэхпин наада. Наһаа настройкаланар эмиэ куһаҕан. Как пойдет буолла. Ааха, наһаа настройка эрдэттэн били маннык зубригынан хайдары напряженного сылдьан онтуон табыллымаан сөп. Просто туоххара таххар курдук итиннэ таххан киирэр курдук киирэн таххан концерт наликки ыытар ордук диэн. Эрди былааннаабыккын тутуһа тыгыдьа ханаары буолан хаалла диэн. Оннук буолан хаалар. Ол иһин наликки хайда таххарынан. Уонна мин үйэлээх сааһым тухары. концертаатым, концертаатым даҕаны наһаа элбэхтик ведущайдаммыппын тоҕо эрэ өйдөөбөппүн һэ. Бэйэм ыытар буолааччыбын. Ол ол оннугар ырыаларым бэйэм били блоктарым быстарыгар атын ырыаһыттар тахханна мин ырыабын ылааччылар, эбэтэр үҥкүүһүттэр баар буолааччылар. Оны үксүгэр дапсыбын кытары бүтэһигэр манна тыынааҕын оонньооччубут иҥин һэ. Кэнники бу дорҕоон дойду уолтары аҕыйах ыл буолла концертка кыттар буолтара. Быйыл буоллаҕына ведущайдан аһары. Холобура миигин наһаа үчүгэйдик билэллэр Аня Сакова уонна ким Георгий Белоусов. Мин туспунан историяны билэр. Урут радиоҕа үлэлээбит буоланнар, мин хаҥырыыларым таҕыстахтарына кинилэр сүрэхтииллэр этэ, итиэн хомуска Аанчык наар баар буолар, Анна Руслановна. Ол иһин кинилэргэ ведущий таарабын. Дьону кытары маннык кэпсэтинэн, туохтаан, арый даҕаны официально биһон саас, биһон саас. Дии? Арый да түспэт. Арый, официально оҕустук каддара. Маннык, маннык, маннык. Бу ким эрэ тыллара, ким эрэ туга толорор иин диэн буолбатах, конечно. Просто связкэлииргэ, тохтуурга, кинилэр кытары тэҥҥэ манна алтыһан кэпсэтэн чубатын ыытыахпын баҕар. Уонна ведущайдар все-таки хайыллар бар иидэ маннык тутаһы жылба линиятын. Бу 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 бу. Кирден аныран хайыллар. Аха, аннык курдук. Мин буолла урут буолла таҥастым бэйэм биллэрдим. Каралаан быыһыгар кэпсиэпсин хайааччым. Ону буоллаан быйыл арыйдаҕына туохтуом. Кыратык уларытыы киллэрээрибин наар биир буолан хаалар. Били хаһан эрэ Анатолий Бурнашов уруккулуу концерт оҥорбута ол курдук оннук курдук туох сыаҥкалаах били тыа тыа кулуубугар буолар концерттар оннук курдук быһыат сыаҥкалар тахха диэн буол хайдарбат ону миэнэ наһаа сыаҥка суох сыаҥка сыаҥка били былыргы гражданскай ириэҕин ааҕыт сыаҥкалар көстүөхтэрэ уоҕа гынан баран просто туох ырыа быыһыгар Кэпсэт, дьоммут кэпсэтиэхпин баҕарабын. Кэпсэппэтэм ырааппыт түгэбит. Ааспыттааҕы концерт астымматаҕым ээ. Орбита тугар. Орбита туһунан кинини кэпсээһин буолар. Кини барыта кини творчество этэ. Ону быһарын күүһүттэрдээтим, ону элбэҕи кэпсии барбаппын кыайан. Дьоммун кытары. Быйыл буоллаҕына ол сольнайбар дьоммун кытары алтыһаатым этэ. Көрөөччүлэрбин кытары. Ол орбитаҕа режиссер Валентин Макаров этэ дии. Анту быйыл кини? Билигин Лукачевскай. Э, Михаил. Михаил. Наһаа үчүгэй эдэр талааннаах дьону кытта диэбит курдук. Кинилэр кинорежиссердар ба. Кинорежиссердар. Ол иһин хаһан эрэ киноконцерт диэн оҥорбуппут наһаа үчүгэй табыллыбыта. Онтон эһэ тускунан киинэ устаары гыннар хайыы этэй? Мен аны буллаана кырдьык ити ити тематыгар элбэх киһи таххаарытта. Байыппыт усталлар. Киинэҕэ уһулаарылар. В эпизодах да буоллу туохара манныгар элээх уһулаарылар тахса сылдьыбыттара. Ону хайда эрэ онну бэлэмим муох курдук. Дьэ кэлэрэ буолуо. Хайда эрэ уже били хайытан-хайытан туохтаан эрэллэр диэбит курдук. Бэйэм туспунан документальный диэн наһаа дии. Тыыннаах киһиэх. Тыыннаах дьоннор кинилээх буолаллар да. Тоҕо өйдөөбөппүн. Бэйэм киинэҕэ уһул Сергей Потапов туһунан киинэлээх бытта. Да? Документальный. Аа, документальный Ганнибал иин диэ. Ганнибал иин туһунан киинэ баар. Документальный. Иван Кировогорницын оҥорбута. Оннук Да, да, да. Тукаатаан көрбөтөҕүм. Да? Оннук курдук буол мен наһаа документальный хайдар. Ону просто кэнниттэн батыһа Мин обычный хоски буоллаам дьон. Наһаа били тугум диэн буолбатаҕа хайдара тяжелый рок им буол хайдара Ганнибалла Ганнибалла своеобразный дьоннор буолу бээлэр туһунан хайдара атын эйгэлээҕим мин дьону кытары дьон быһыгар маннык буккуллаалар киһи буоллаан дии мин курдук ырыһыттар элбэхтэр Анаар осколоҥҥа киинэтэ суох диэбит курдук пока А так осколоннаах бары кытталлар да Осколон ох Чэ, Байбал махтал. Үчүгэй баайтык мин кэпсэттибит диэн аатын. Үчүгэй баайтык концердэр. Тугу да умнубатыбыт да быһылаах. Тугу кэпсиэххэ Барыта тэҥҥэ туохтан да быһыта. Этиллиэхтээх этилиннэ быһылаах. Концерт санаан аастыбыт быһылаах. Оҕо сааспын санаан аастым. Былааннары кэпсэттибит. Аны били оһааска төннөн кэлиэххэ кэлэргэ диэбиккэ дылы рогаткалаах буолааччыбыт биһиги. Рогатканан тыаҕа чыычаах бааны чаччыгыны ыарыйын оннук маннык тура ытыалааччыбыт. Ону билигин кэлэн холобура киһи ханыгыра. Эрэйдээхтэри тоҕо оннук эбитэ буолуо. Ону оҕо ааспа дии. Оҕо барыта оннук. Уол барыта оннук. Будайдар буоллахпыт дии. Оннук. Аны ол аҕыс оҕоттон хаскыт уол этэй? Алта уол. Айуу, дьиэ толус толору. Икки кыыс, алта уол буоллахпыт. Онон элбэхпит. Дьонум билигин суохтар да? Дьонум ийэм баар. Ээ, ийэм баар. Ийэм, ийэм баар, тоҕо Аҕам ыраатта, суох буолбут ыраатта. Аны ийэм убайбын кытары олорор. Умнуган буолбут, сааһырыы бэрээдэгинэн. Билигин баарыгар хачыгырайа дьарыгар баһыыба диэбит. Кини баар буоламмыт наар барабыт, кэлэбит, мустабыт киниэхэ. Ону онон холобура дьоллоох киһибин. Ийэм баар. Ийэ оҕото оҕотобун буолла билигин. Төрөппүт баарын тухары бары оҕолорбут диэбит курдук буоллаҕа дии. Уонна тулаайахсыйа илик буоллаххыт. Оннук. Онон үчүгэй. Дьэ бу хаамыы үчүгэйэ диэн күһүн. Күһүн буолла. Настроение буолбут. Настроение байбал буоллубут. Конечно, тымныы оҕус буолар да. Быйыл эрдэ тымныйда дии. Наһаа бу уһуннук туруоҕа манна маннык эрдэ хаар түһүө. Дии саныыбын акча аны тускуллаан барда. Бүттэ дии. Аха бүттэ. Чэ махтал. Күһүҥҥү күн күрэммиттии былыкка саста Күһүҥҥү сэрин тыала дьотук илгийэн ааста Хагдарыйбыт сэбирдэхтэр үҥкүүлэтилэр Харах уутун санатаннар сиригэ түстүлэр Ол ата күлүм күммүт бүтэһигин сылытта Ол ата ийэ айылҕа нухарыйан барда Баҕарбатах курдук аргыы ардах таммалыыр Былынан туолбут салгыны кини ыраастыыр Түүнүн аайы сулус үөрэ халлааҥҥа хойдор Үрүҥ түүнү мэлдьэспиттии ый үөһэ ойор Ол аата үрүҥ түүммүт биһигини хаалларда Ол аата ийэ айылҕа нухарыйан барда Баҕарбатах курдук аргыый ардах таммалыыр. Тоҕотун бэйэм да билбэппин. Күһүнү, күһүнү таптыыбын. Күһүнү, күһүнү эрэмин. Саныыбын. Ол аата күлүм күммүт бүтэһигин сылытта Ол аата ийэ айылҕа нухарыйан барда Ол аата үрүҥ түүммүт биһигини хаалларда Ол аата ийэ айылҕа. Бай!